Jalgrattaspordi käesoleva aasta viimased Eesti meistrivõistluste medalid leidsid omaniku 22. oktoobril Pärnumaal Jõulumäe tervisespordikeskuses, kus peeti tsüklokrossi Eesti meistrivõistlused. Osalejaid tervitasid kaunid männimetsad ning suurepärane sügisilm. Võistlejaid enam kui 130 ja starte päris mitu, millest kõigest järjekorras. Esmalt lähetati rajale U16 vanuseklassi ratturid, nii noormehed kui neiud. Starti jäid tervelt 44, esimesi tõuse mindi sellise hooga, et andis võistlejaid kaamerasse püüda. Noormeestest valitsesid sõitu CFC spordiklubi kasvandikud Ron Rooni ja Riko Tammepuu, kes said järgnevatega vahe sisse. Kolmandale kohale pidasid haarava duelli Sebastian Suppi ning Hugo Hendrik Orav. Vahetuid muljeid jagavad kaks kiiremat. Palju õnne, Ron. Eesti meistritiitel on auga kätte võidetud. Mis plaanidega starti läksid? Mis see tunne enne seda sõitu oli? No alati on plaan ikka võita. Aga ma ei olnud nii kindel sellest, kuna tsüklokrossi hooaeg ei ole läinud siiamaani nii hästi. Mul küll stardikoht ei olnud nii hea, aga ma jõudsin kohe esimese kohale järgi. Juba ütleme siin sõidu keskel juba tundus, et siit võib tulla kahe mehe nii-öelda lõpu finiši peale minek ja värk. Ja nii lõpuks põhimõtteliselt ju läks ka. Kuidas see viimane ring teil seal omavahel toimis? Jaa, ma üritasin mitu korda rünnata, aga ta pidas mu selja taga vastu ja siin lõpumäele sai mööda ja siis enam polnud midagi teha. Neidudest valitses sõitu Maribel Rannala CFC spordiklubist. Teisena oli finišis Mairit Kaarjärv ning kolmandana Loore Lemloh. Kas ootused olid ka enne sõitu sellised, et siit peaks nüüd võit tulema täna? Ja täiesti kindlasti olid, et ma tahtsin seda võitu ja olin päris kindel selles. Eesti meistrivõistluste päeva teises stardis olid joonel kõige suurema kilometraažiga võistlejad. See kõik on tulnud pikkade aastatega. Seenioride vanuseklassid 4 ja 5 ehk võistlejad vanuses 50–60. Kõige nobedamad olid ringide läbimisel seenior 4 vanuseklassi võistlejad Tarmo Neemela, Aimar Pedari ja Priit Randpõld. Vahed püsisid üsna väikesed ja pinget jagus. 3 kiiremat mahtusid lõpuks 34 sekundi sisse. Seenior 5 klassis pääsesid poodiumile Alar Reiska, Jüri Suluste ja Ardo Ernits. Siin oli Haanja rattaklubi esindaja Reiska üleolek mäekõrgune. Järgnevad kaotasid juba enam kui 5 minutiga. Ent au kõigile, kes starti tulid ja lõpuni ponnistasid. Jõulumäe tervisekeskuse territooriumile sobitatud rada oli maitsekalt mitmekesine ja pakkus kõike, mis tsüklokrossi juurde käima peab. Kaido, sina oled selle võistluste organiseerimise taga siin. Kõik kiidavad rada. Kui keeruline siia Jõulumäele sellist rada teha oli, sest ma saan aru, et tsüklokrossi siin nagu väga varem sõidetud ei ole. Jah, nüüd viimastel 20 aastal ei ole sõidetud, aga jah, siin tänu oludele pidime siia tulema, et linnas me ei saanud teha, aga lõppkokkuvõttes tuli see rada siin väga hea välja, et tänu Erki Kukele muidugi, kes oli see peaidee autor siin, et temaga siin käisime päevi ja vaatasime ja tegelikult see on raja teine versioon, et esimene versiooni me kustusime täielikult ära, et tegime uue versiooni ja väga super. Ja muidugi suured tänud Jõulumäe enda rahvale, kes siin töötavad ja teevad ja Heidole ja et see raja ülespanek on nagu nende õlul kõik, aga koht on ikka super, võimalusi on siin palju. Teil on 2 koha peal, ma vaatan, sellised kunstlikud takistused tehtud, palgid maha pandud. Vähem mulle endale tundub, et tsüklokrossi radadel selliseid kunstlikke takistusi tehakse veel rohkem, et te sellega ei ole siin üle võlli pannud. Jah, me nagu väga sellist ülitehnilist ei teinud, et rada oleks kiirem, lootsime, et äkki pundid püsivad koos, et tekib sellist finiši heitlust rohkem, et hea pikk finiši sirge, lai finiši sirge, et sellist põnevust, aga seda on rada ikkagi pakkunud, et siin juunioride sõidus olid 4., 5., 6. koht, heitlus oli väga pinev aga põhielemendid on olemas, takistused, siis ütleme see liiv on olemas, hüpped on olemas, jooksukad on olemas, asfalt, muru, nii et põhielemendid on olemas.
Järgmistena söössid võistlusrajale meesjuuniorid. Ees ootas 6 ringi ehk sõidu ajaliseks pikkuseks umbes 40 minutit. Piisavalt pikk pingutus, et terad sõkaldest eraldada. Starti jäid 17, kelles kolmandik eraldus ülejäänutest üsna kiirelt. Medalikohti jäid jagama suurfavoriit Markus Mäe-Uibo Kalevi jalgrattakoolist, Martti Lentsius ja Oliver Mätik. Kohtadele 4-6 pidasid haarava lahingu Virgo Mitt, Evar Saul ning Mattias Mõttus. 3 juuniori, Mätik, Mitt ja Mäe-Uibo on värskelt tagasi ka Euroopa meistrivõistlustelt Belgiast Namurist, kus noormeeste saagiks jäid kohad 45-ndast 48-ndani. Palju õnne, Markus, Eesti meistritiitel tsüklokrossis on tõsiasi. Milliste lootustega ise starti läksid? Kindlasti võidumõtetega, et Eestis see aasta on kuidagi hästi läinud ja olen juuniorite sõidud ära võitnud ja siia läksin kindlasti võidumõtetega. Sõidukäik oli nii, nagu sa arvasid või oli siin mingeid üllatusmomente ka? Iseenesest nii, nagu tahtsin, nii läks, et võib-olla ma mõtlesin natukene hiljem rünnata, aga tuli kohe vahe tuli sisse ja siis pidi lõpuni panema. Seda tsüklokrossi, ütleme siis, ala nagu enda jaoks on ta nagu selline mugav ja mõnus ja tahaks seda sõita? Jah, et tsüklokrossis vähemalt Eestis või nagu läheb paremini nendest rattaaladest minu arust vähemalt endal. Järgmisena lükkasid uhked sõiduvahendid stardikanga alla nooremad seeniorid. Täisjõus mehed, kel pole taskus eliitklassi litsentsi. Sel korral olid teistes selgelt üle 3 kanget, Kaspar Austa, Magnus Kruusemann ning Sten Kask. Omavahelises võistluses tehti kõik klaariks viimasel ringil. Seenior 2 klassis oli esikolmik Austa, Kruusemann ja Andre Kull ning seenior 1 klassis Kask, Kaspar Neemesto ning Raiko Kaldoja. Palju õnne, Kaspar. Ma ei tea, kas sa ise oled nüüd järgi pidanud, et mitmes Eesti meistritiitel see üldse võib sul olla kõikide asjade peale kokku? No ma ise ei oska, aga Kivilomadis ütles siin mingi paar aastat tagasi mingi 67 või 8, et ju siis 69. Tsüklokrossi sõidad hea meelega, tänane rada sobis sulle? Ja ma hakkasin siin esimeste etappidega vaikselt nagu vormi koguma, et Viljandis ma olin ikka suht tagaotsas ja Elvas korralduse poolega nagu hõivatud, siis oli ka seal nagu ettevalmistust nagu võistlust tehes ja siis pärast joonele minna oli raske, aga iga etapiga kuni Estikateni on päris hästi nagu sujunud ja nagu nii, et treenerina ma lastega kaasas käin, siis ajan ratta ise ka joonele, nii et väga lahe. Ega vist ei tee väga head meelt, kui sellised mehed kui Kaspar Austa astuvad vanuseklassi sisse, et see tähendab kindlasti kõva konkurendi lisandumist. Ega oli ette arvata, et täna sinu ja Kaspari vahel see duell tuleb? Oli küll jah, vaadates neid eelmisi sõite, siis muidugi 2 esimest sõitu, mis sarjas oli, siis Austa oli kuskil, ma ei tea kus kohas ja siis Keila sõiduks ta kuskilt ilmus välja, ma ei tea, kus ta leidis, aga jah, siis ma juba Keilas vaatasin, et ilmselt Estikatel nagu läheb keeruliseks. Täna oli mingi spetsiaalne taktika ka sul välja mõeldud, sa tead, et kibe konkurent on sul ju siin olemas, et Magnus Kruusemann. Jah, ega selles mõttes me oleme viimased sõidud olemegi koos sõitnud ja niisugust võimu jalas ei ole, et nagu stardist minema panna, et siis eks näha oli, et tema passis ja natuke mina ka passisin ja nii palju ma vähemalt teadsin ette, et seal paarsada meetrit enne seda asfaldile tulekut, et seal liiva peal, et seal, kes ees on, see võidab ja seal sain nagu hea positsiooni kätte ja ega seal enam väga varianti tal ei olnud. Võistluspäeva eelviimases stardis läks jagamisele lausa 4 medalikomplekti, naiste eliit, naised seenior 1 ja seenior 2 vanuseklassid ning mõne 10-sekundilise viitega rajale pääsenud naisjuuniorid. Rajameister Erki Kukk otsustas naistele väikese vingerbussi korraldada ning kastis tehnilisel rajalõigul ühe kurvi sedavõrd märjaks, et see muutus porimülkaks. Võistluste käiku see õnneks otseselt ei mõjutanud, küll tuli sõitjatel olla eriliselt tähelepanelik, et mitte porimülkasse pikemaks takerduda. Konkurentsis eliidimedalitele haaras õige kiirelt ohjad enda kätte Haanja rattaklubi esindaja Mari-Liis Mõttus. Ta sai järgnevatega mõne 10-sekundilise vahe sisse ja tempokat minekut jagus Mõttusel lõpumeetriteni. Hõbedale sõitis end Elisabeth Ebras ja pronksile Meri-Liis Hirvel.
Seenior 1 vanuseklassis võidutses Tatjana Tobolina Sille Puhu ees. Seenior 2 vanuseklassis mahtusid poodiumile Maris Kaarjärv, Agnes Kukk ning Tea Lang. Naisjuunioride arvestuses sai 2 medalit CFC, võidutses Karolin Surva, Natali Noora Nigul oli pronksil. Nende vahele kiilus end Rakke rattaklubi esindaja Eliise Kivistu. Ütlen ausalt, see oli üks raskemaid tsüklosõite, mis mul on olnud, et kohe algusest peale kuidagi ei saanud jalga käima ja samamoodi õhk ka ei käinud läbi, et seekord nagu tuli üpriski raskelt, et ma isegi imestan, et see vahe nagu lõpuks kärises nii pikaks. Et selles mõttes, jah, ütleme just lõpuks niisugune üldine sõna, väga raske. Esimestel sõitudel ei jäänud silma, et keegi oleks nüüd porisena tulnud finišisse, aga teile tehti siia ikkagi üks lomp valmis, ma saan aru. No, mul on siuke tunne, et rajameister tegi natuke vimkat meile, et seal, mis ainuke kurv oli, et lasi sinna omajagu vett, et mul endal oli ka liivaref, siis seal paar korda ikkagi pidin jala lahti võtma, sest et nii libedaks läks. Juhtus äpardusi ka raja peal või said ikkagi suhteliselt puhtalt läbi? No algus oli ikka üpriski rabe mul, et kuidagi siukest tunnetust ei leidnud ja seal spiraalis korra sõitsin vastu posti ja no seesama siin kurvis nagu paar korda pidin peaaegu külili käima, et seal nagu omajagu vigu oli, aga õnneks mida aeg edasi, seda tunnetust nagu järjest kindlamaks läks. Palju õnne, Elisabeth, Eesti meistrivõistlustel hõbe. Mis plaanidega sa siia võistlusele üldse täna tulid, et tegelikult ju päris pikk hooaeg on selja taga juba? No ütleme nii, et ma seda tsüklokrossi hooaega teen natuke nagu pool lõbu pärast, et lihtsalt nagu lõpetada hooaeg. Aga no siia Eesti meistrivõistlustele ma lihtsalt, no eks ma ikka ootasin natuke, et äkki kuidagi tuleb võita, aga no mõttes oli kindlasti üle juba eelmise nädalavahetusega. Sõit kujunes su jaoks kergeks, raskeks, kuidas seda iseloomustaksid? No stardist me läksime koos Mari-Liisiga täitsa hästi ära ja mul oli siuke tunne, et päris nagu hästi võib täna minna, aga siis lakkas kõht väga valutama ja siis paar ringi ma ütleme nii, et proovisin taastada ja arvasin, et nagu ei taastuga, aga lõpuks läks siiski hästi ja no andsin kõik, mis siis oli veel alles. Sõidus, ütleme selline suurem põnevusest ikkagi puudus, sest sa said ju suhteliselt varakult ikkagi üksi minema. Ei, ma ütlen ausalt, mul endal oli ikka kogu aeg hirm naha vahel, et need tüdrukud tulevad järgi, et nad seal ju kolmekesi kogu aeg omavahel nagu jagelesid, et minu jaoks tundus kogu aeg, et vahe on siuke, et nad kohe lähenevad, aga siis jälle nagu kuulsid, et paar sekki tuli juurde, et ju siis ikka kõigil oli täna raske, sest et rada oli ka siuke, et kogu aeg nagu pidi tamp taga olema, et selles mõttes minul oli küll vähemalt kas või teise, kolmanda koha pealegi ma nagu põnevusega jälgisin, et mis seal toimub. Ja toimeka päeva lõppu tõeline maiuspala. Meeste eliitklassi sõit, kus kohal olid mitmed välisklubides profileiba teenivad mehed. Kohe stardist uisati minema sedavõrd lennukalt, et mõni võttis suuna tiigi poole, leidmaks kiiret jahutust. Ott Tänaku Mehhiko saaga siiski ei kordunud. 9-ringilist võistlust dikteeris Frank Aaron Ragilo. Tänavuste maanteesõidu maailmameistrivõistluste juunioride eraldistardi 7. ja grupisõidu 8. mees näitas, et jõudu ja särtsu endiselt jagub. Üritasid Rait Tärm ja Markus Pajur, mis nad üritasid, aga noorema konkurendi vastu hammas ei hakanud. Kaotust võidumehele kogunes vastavalt 43 ja 55 sekundit. Esikuvikusse mahtusid Gert Kivistik, Joosep Mesi ning Siim Kiskonen. Palju õnne, Frank Aaron, väga võimas sõit, algusest peale ikkagi dikteerisid seda tänast võistlust. Kas julgesid nii suure eesmärgiga tulla ka, et panen täna kõik mehed siin kotti või jätan enda selja taha? Ei, jah, selles mõttes, et tegelikult eelmised cyclocrossi etapid Eestis on üsna tasavägised olnud, et olen 3-st ainult 1 võitnud ja esimesel korral oli päris kehv olla, et selles mõttes, et midagi kindlat ei olnud, et täna tuleb esikoht, aga selle eesmärgiga ma läksin. Plaan oli alguses proovida, kui ei saa teistest lahti, siis oleks juba hakanud taktikalist mängu mängima, aga üldplaanis oli nagu sõit rahuldav, et vaatasin, et vahe tuli üsna lihtsalt ja siis panin noogu juurde ja kontrollisin üsna terve sõidu. Kuidas sa seda rada hindad? Oli kerge, raske?
mina arvan, et see on üks Eesti parimaid, et see on nii, nagu Euroopas peaks olema, et kiired, sirged ja väga palju niisugust aeglast ei ole, et ma arvan, et rada oli väga hea. Sa oled väga eduka hooaja selja taha jätnud maailmameistrivõistlustel ka esikümne mees, et jääd sa teile terve hooajaga ka rahule. Täna ei ole küsimust, et kui võidad, siis on alati hea tunne. Ei, ja üldisplaanis olen rahul, et selles mõttes, et sportlasena ütlen, et rohkem oleks võinud võita muidugi, aga selles mõttes, et vorm on olnud hea ja tulemused on ka päris head olnud. Ja ma arvan, et see siin oli päris hea punkt mu hooajale, et võib rahule jääda, ma ütleks. Eesti meistrivõistluste medalid aastal 2022 on sellega jagatud. Palju õnne kõigile, kel õnnestus väärismetalli auhinnakappi koguda. Tuleval aastal kihutame jälle. Olge mõnusad!